السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي أدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا نبينا رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين رحمني ورحمكم الله. معاشر المسلمين رحمني إيمان الله. تقوى كتا رحمنا الله ربنا جل وعلا. تقوى دلم أرتيان أن تعمل بطاعة الله. ala nuri minallah tarju Allah. itu untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala di atas cahaya Allah di atas dalil baik Al-Qur'an ataupun sunnah karena engkau mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala wa anta tatruka ma'siyat Allah ala nuri minallah takhafu iqaballah itu engkau meninggalkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala di atas cahaya Allah di atas dalil baik Al-Quran ataupun Sunnah, karena engkau takut dengan azab Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La Ilaha Illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Warillahil Hamd. Maasal Muslimin, Rahimani wa Rahimakumullah. Saat ini kita berkumpul di sebuah hari yang telah disabdakan oleh Rasulullah SAW dalam sebuah hadisnya yang dikeluarkan oleh Imam Abu Dawud dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani rahimallahu taala Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda inna Al ayyami indallah yaumun nahar. summa yaumul kar. sesungguhnya hari yang paling mulia hari yang paling agung di sisi Allah tabaraka wa taala adalah hari di mana dilakukan penyembelihan kemudian sehari setelahnya yaitu tanggal 11 di bulan Zulhijjah Ma'asyar muslimin rahimani wa rahimakumullah. Tidak ada satu hari sepanjang tahun yang paling mulia melainkan pada tanggal 10 bulan Zulhijjah itu ketika disembelihnya hewan-hewan kurban, ketika darah dialirkan, mengagungkan Allah Rabbuna jalla wa ala. Manusia bertakbir mengagungkan Allah Rabbuna jalla wa ala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, Fasalli li rabbika wanhar." Salatlah untuk Allah Subhanahu wa taala dan lakukanlah penyembelihan. Allah Subhanahu wa taala menggabungkan dua ibadah yang sangat besar ini. Allah menggabungkan ibadah salat dengan ibadah kurban. Sebagaimana salat harus ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka berkurban juga harus ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la'anallahu man dabaha li ghayrilah. Allah melaknat orang-orang yang menyembelih bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Ma'asul muslimin rahimani wa rahimakumullah. Berbicara tentang Idul Adha, maka tidak lepas dari sebuah kisah yang sangat menakjubkan dari seorang kekasih Allah Nabi Ibrahim alaihi salam bersama dengan putranya yang mulia Ismail alaihi salam. Banyak para khatib para duat yang menyampaikan kisah-kisah yang sangat menakjubkan. Namun ada inti sari daripada kisah Nabi Ibrahim alaihi salam. Inti daripada kisah Nabi Ibrahim alaihi salam adalah berdakwah, menyeru manusia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Lihatlah bagaimana Ibrahim datang kepada ayahnya yang tercinta. Allah Subhanahu wa taala menceritakan, "Wa id qala Ibrahim li abihi Azar, atattakhidhu asnaman aliha? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin." Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada ayahnya Azar, Wahai ayahku, apakah engkau akan menjadikan berhala-berhala itu, patung-patung itu sebagai sesembahan selain Allah? Sungguh aku melihatmu dan kaummu dalam kesesatan yang sangat nyata. Demikian pula Allah mengatakan, "Wa qul fil kitabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyyan, id qala li qaumihi ya id qala li abihi ya abati, ma za ta ta'budu ma, ya, ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka dan ceritakanlah tentang Ibrahim di dalam Al-Quran. Sesungguhnya dia seorang yang jujur lagi seorang Nabi. Ketika dia mendatangi ayahnya, berkata kepada ayahnya yang tercinta, Wahai ayahku, kenapa engkau beribadah? Kenapa engkau menyembah kepada zat yang tidak mendengar, tidak bisa melihat, dan tidak menolongmu sedikit pun? Inilah dakwah Nabi Ibrahim AS. Ingin menyelamatkan ayahnya yang tercinta dari kubangan kesyirikan ingin menyelamatkan ayahnya yang tercinta dari jurang api neraka. Sudahkah kita meneladani kisah Nabi Ibrahim AS? Sudahkah kita mendatangi orang tua kita? Mendakwahi keduanya agar tidak melakukan kesyirikan? Sudahkah kita meneladani kisah Ibrahim AS? Mendakwahi tauhid kepada kedua orang tuanya? Ma'asal muslimin rahimani wa rahimakumullah. Belum cukup sampai di sini saja. Ternyata Nabi Ibrahim datang kepada kaumnya mendakwahi tauhid kepada kaumnya ketika kaumnya sedang beribadah menyembah patung-patung tersebut Nabi Ibrahim mengatakan ata'buduna matan hitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun apakah engkau menyembah kepada patung-patung yang engkau pahat dengan tanganmu sendiri sungguh Allah yang menciptakan kalian dan menciptakan perbuatan kalian lihatlah Nabi Ibrahim tidak segan-seganya datang kepada kaumnya mendakwahkan tauhid mengajarkan kepada manusia bahawa peribadahan hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala semata saja. Tidak ada jawaban dari kaumnya. Tidak ada satupun hujah dari kaumnya. Kecuali kaumnya mengatakan, Qalu wajadna aba laha abidin. Sesungguhnya kami mendapati nenek moyang kami, bapa-bapa kami terdahulu menyembah patung-patung tersebut. Inilah jawaban daripada penyembah tradisi. Inilah jawaban terdahulu sampai sekarang saat ini ketika datang perintah Allah, ketika datang perintah Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka akan bantah dengan ucapan sesungguhnya nenek moyang kami, bapak-bapak kami telah melakukan hal tersebut. Maasal muslimin rahimani rahimakumullah. Apa yang terjadi ketika Nabi Ibrahim berdawah kepada kaumnya dengan lisannya? Namun Nabi Ibrahim tidak cukup dengan itu. Nabi Ibrahim berdakwah dengan tangannya. Nahimunkar dengan tangannya. Ketika kaumnya sedang pergi meninggalkan berhala-berhala tersebut, Nabi Ibrahim mendatangi berhala-berhala patung-patung yang sangat banyak, lalu Nabi Ibrahim menghancurkan patung-patung dengan kapaknya. Setelah itu ditinggalkanlah sebuah patung yang sangat besar. Kemudian datanglah kaumnya. Tidak ada yang dituduh kecuali Nabi Ibrahim. Maka kaumnya mengatakan, "Ya Ibrahim, Apakah engkau yang telah menghancurkan patung-patung sesembahan kami, wahai Ibrahim? Maka Ibrahim mengatakan, Bal fa'alahu kabiruhum, fas'aluhum inkanu yang tikun. Justru yang menghancurkan patung-patung yang kecil itu adalah yang besar itu. Tanyakan kepada patung yang besar jika dia bisa berbicara. Tidak bisa menjawab sama sekali kaumnya. Sehingga apa yang terjadi? Marahlah kaumnya tersebut. Mengumpulkan kayu bakar. Dan akan dibakarlah Ibrahim ke bawah sebuah kayu bakar yang sangat menyala-nyala. Tatkala Nabi Ibrahim hendak dibakar. Lihat bagaimana tawakalnya Nabi Ibrahim AS. Datang malaikat ingin menolongnya. Nabi Ibrahim mengatakan, Hasbi wa ni'mal wakil. Cukup bagi saya. Allah. Cukup bagilah Allah penolong bagi saya. Tidak ada sebaik-baik penolong kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Lihat. Tatkala Nabi Ibrahim berserah diri kepada Allah. Menggantungkan hidup dan matinya hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala saja. Tidak kepada yang lainnya. Allah memberikan pertolongan. Ya naru kurni barda, kurni kurni bard barda wasala Ibrahim wahai api jadilah engkau dingin dan berilah keselamatan kepada Nabi Ibrahim. Maasal muslimin rahimani warahimakumullah. Nabi Ibrahim datang kepada ayahnya mendakwakan tauhid. Nabi Ibrahim datang kepada kaumnya mendakwakan tauhid dan Nabi Ibrahim juga datang kepada rajanya untuk mendakwakan tauhid. Lihatlah ketika Nabi Ibrahim datang ke seorang raja yang sangat kafir raja yang mengaku dirinya sebagai Tuhan. Dua raja di dunia yang mengaku sebagai Tuhan. Yang pertama adalah Raja Namrud dan yang kedua adalah Raja Fir'aun. Nabi Ibrahim datang kepada Raja Namrud. Berdialog, berdebat tentang masalah Tuhan. Maka Nabi Ibrahim mengatakan, Inna Rabbi yuhi wa yumit. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta ta'ala Rabku, dialah yang bisa menghidupkan dan mematikan. Maka Raja tersebut pun mendatangkan dua orang. yang akan dihukum mati. Satu dibebaskan untuk hidup dan satu dihukum mati. Kata dia, saya bisa menghidupkan, saya juga bisa mematikan. Padahal ini bukan yang dimaksud oleh Ibrahim. Namun Ibrahim adalah orang yang cerdas, tidak mau berlama-lama. Nabi Ibrahim mengatakan, Fa ya ya'ti bi fa biha al maghrib. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala yang menerbitkan matahari dari arah timur. Sekarang coba terbitkan matahari dari arah barat. tidak bisa fa buhital ladzi kafar wallahu la yahdil qaumadh maka terdiam membisu sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak bisa tidak akan memberikan hidayah bagi orang-orang yang melakukan kesyirikan ma'assal muslimin rahimani wa rahmakumullah itulah inti dari kisah nabi ibrahim alaihi salam mendakwahkan tauhid kepada ayahnya kepada kaumnya bahkan kepada rajanya hasil dari ibrahim istiqomah dalam berdakwah kepada tauhid Allah Subhanahu wa taala memberikan beliau keistimewaan di antara para nabi yang lainnya. Di antara keistimewaannya adalah Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ibrahim sebagai khalilullah, kekasih Allah Subhanahu wa taala, sebuah derajat yang sangat tinggi. Hanya dua nabi yang mendapatkan derajat khalilullah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang kedua adalah Ibrahim alaihi salam. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, fa inna Allaha qad khalilan kama takhad Ibrahim khalilan wa la kuntu muttakhidan min ummati khalilan la Abu Bakr khalilan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan memilikku sebagai kekasih Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah telah menjadikan Ibrahim sebagai kekasihnya jika sekiranya aku diperbolehkan untuk mengambil kekasih dari kalangan umatku, niscaya aku akan jadikan Abu Bakar sebagai kekasihku. Kemudian ma'asul muslimin di antara keistimewaan Nabi Ibrahim adalah Nabi Ibrahim namanya disebut-sebut dalam salawat yang selalu kita baca di tasyahud akhir. Itulah salawat yang disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Kita membaca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Inilah pujian Allah Subhanahu wa taala sepanjang masa sampai akhir zaman Allah Subhanahu wa taala memuji orang-orang yang bertauhid kemudian keistimewaan Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim termasuk salah satu orang yang pertama kali akan dipakaikan sebuah pakaian pada hari kiamat dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan yuhsyarun nasu yaumal qiyamati uratan ghurlan kama khuliqu Allah Subhanahu wa taala akan membangkitkan manusia pada hari kiamat di padang mahsyar dalam keadaan tidak berpakaian, tidak beralas kaki dan tidak dikhitan sebagaimana awal penciptaannya. Maka wa awwalu man yuksa minal khalaik Ibrahim alaihis salam dan manusia makhluk pertama kali yang akan dipakaikan dari sebuah pakaian adalah Nabi Ibrahim alaihis salam. Kemudian ma'asul muslimin rahimani wa rahimakumullah sisi lain daripada kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mempunyai seorang istri yang sangat salehah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak salehah? Ia seorang istri yang bernama Hajar ditinggalkan ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ia untuk pergi dari kampungnya di negeri Syam menuju sebuah padang pasir yang tidak berpenghuni, yang tidak ada makanan, yang tidak ada minuman sama sekali, hanya membawa bekal yang sangat sedikit. Istrinya berkata kepada Ibrahim, Apakah engkau, wahai, ayah, wahai Ibrahim, suamiku akan meninggalkan aku di sini sebuah padang pasir yang tandus? Iya, saya akan tinggalkan kamu di sini. Kepada siapa kau akan tinggalkan saya di sini? Nabi Ibrahim mengatakan, Kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu istrinya mengatakan, Allahu amruka bihadah. Apakah Allah yang menyuruhmu, agar engkau meninggalkan aku di sebuah padang pasir yang tidak ada penghuni sama sekali? Iya, Allah Subhanahu wa taala yang menyuruh saya, yang menyuruh saya untuk meninggalkan kau di sini. Maka istrinya yang salehah dengan jiwa yang yakin tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, idan lan ina Kalau seperti itu, Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyanyiakan kami. Lihatlah, istri yang salehah ketika suaminya menyuruh suami ana, watakna mendengar dan mentaati tanpa membantah sama sekali. Istri yang soleha tidak banyak protes kepada suaminya. Istri yang soleha akan mengikuti apa kata suaminya. Yakinlah surga dan nerakanya itu bukan di orang tuanya, tapi ada pada suaminya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Unduri ayna anti minhu fa innahu jannatuki aw naruki." Lihatlah engkau kepada siapa engkau berbuat. Bagaimana engkau bertinggal laku kepadanya? Sesungguhnya suamimu, surga atau nerakamu. Maka wahai para wanita muslimah, dengarkan. Lihat contoh istri yang soleha. Istri Nabi Ibrahim AS. Ditinggalkan di sebuah padang pasir. Tidak berpenghuni. Tidak ada makanan. Tidak ada minuman. Lalu dengan izin Allah SWT. Dengan tawakalnya. Taatnya kepada Allah dan taatnya kepada suaminya. Allah Subhanahu wa taala keluarkan dari kaki Nabi Ismail alaihi salam sebuah air yang sampai saat ini diminum oleh jutaan manusia itu air Zamzam. -zam. Semoga Allah Subhanahu wa taala bisa memberikan kita hidayah untuk terus bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, mendakwakan tauhid sampai akhir zaman. Karena para ulama mengatakan man takallama an, anil islam wa lam yatakallama lit tauhid fa kaannahu lam yatakallama mali islam sebarang siapa yang berbicara tentang Islam tidak membawa masalah tauhid maka dia seolah-olah tidak berbicara masalah Islam Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah. Malah di saat seperti ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal ibadah kita, agar Allah Subhanahu wa taala mengakhiri hidup kita dengan kalimat tauhid la ilaha illallah. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم الاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم لن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين يوم يوم يقوم الحساب اللهم حسبنا حسابا يسيرا اللهم حسبنا حسابا يسيرا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر الدعوة الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته